Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, anda ad ken-id-rreɣ i tikkelt nniḍen ɣer unnar n Ukil Remḍan, annar i telɛeb zik la JSK. Ad nwali kan, ad nexdem un tour, ma tebɣam, u ad neḥku ciṭuḥ ɣef unnar n Ukil Remḍan. Tamezwarut, bɣiɣ kan ad xedmeɣ une observation. Chaque fois ara telɛeb la JSK, ad telɛeb, mi ara telɛeb la première mi-temps, di lǧiha-yakini, lǧiha tayeffust, ad telɛeb tazelmaḍt, la première mi-temps, daymen trebbeḥ. U ticki ara telɛeb i tzelmaḍt, ad tebdu la rencontre i tzelmaḍt ar tyeffust, ad telɛeb la première mi-temps akkagi, tseɛɛu, tettawi-d ama d nul, ama txeṣṣer tiswiɛin. Donc, c'est une observation, xeẓrewt-tt, ad twalim, c'est une observation incroyable, c'est un peu bizarre. Mi ara telɛeb, donc, akkagi tyeffust, tyeffust, c'est-à-dire de droite vers la gauche, ad telɛeb sakini, ad teṭṭef tama-yakini la première mi-temps. Umbeɛd ad d-tuɣal la deuxième mi-temps, syin ad trebbeḥ. Ticki ara telɛeb sihina ar dakini, ad telɛeb la première mi-temps dihina i tzelmaḍt ar tyeffust, ad texṣer. Vérifiwt mliḥ, vérifiwt les images, vérifiwt, ad d-tafem daymen akka i tḍerru. C'est une équation un peu spéciale et bizarre. Voilà, d wakini d les buts, anda i d-ttawin les buts. I d-ttawin les buts la JSK, aql-aɣ deg unnar umenzu n novembre akka tettwalim. Mačči deg unnar Ukil Remḍan, surfet-iyi. Mazal nehder ɣef Ukil. D annar n, amek i s-qqaren, n Ukil Remḍan, les buts, ar daki d-ttawin les buts. Dali Racid acḥal d-yewwi les buts akini, ha? C'est incroyable. Voilà, les buts, waki d les buts. Teṭṭfeḍ akka i tlemmast. Voilà. Xẓer tura acḥal i yebɛed, acḥal i yebɛed, amek i d-yettaṭṭaf ujewwur ad iqareɛ les buts akka syakini. Voilà, voilà. Dihina, akka tettwalim, d les 18 mètres. Donc, les 6 mètres dakini, dakini d les 18 mètres. Malheureusement, atan yefla umkan akini, ayen i t-yeflan. Ur neẓri acu ɣef yefla akkagi umkan akini, yeɛǧaba. C'est pas normal. C'est pas normal, ayen akini. Mi d-yeqleɛ, ilaq ad t-réparer. Il faut une réparation. Voilà, donc, akka ad d-tirin corner sihina, corner ar dakini. Umbeɛd, ha-ten-a d les buts, acḥal yuqmen. Sqerbeɣ-t-id akkagi bac ad d-twalim annar n Ukil Remḍan, mazal-it yetteddu akken iwata, leɛbent deg-s trebbuyaɛ la CRBTO, Buxalfa diɣenni, tiswiɛin tleɛɛeb dakini. Voilà. Bɣiɣ ad ken-id-rreɣ ar dak ad d-twalim cwiya, ulac les entraînements tura. Donc, je saisis l'occasion, nniɣ-as ad d-ɛeddiɣ, ad nwali les bancs de touche, amek i ttwaxedmen zik. Amek i ttwaxedmen zik. Mazal-iten kan akkenni, beddlen-asen ciṭuḥ, mais mazal-iten ḥseb akkenni. Les bancs de touche, les bancs, les arbitres dihina, les officiels n la FAF neɣ la Ligue tura. Akka tettwalim, mazal, c'est sommaire, kan akka, amek i s-qqaren, tura d la Ligue de football la wilaya yettjaran akked leḥwayeǧ akkenni. Donc, mi ara d-twalim ar dakini, Ukil Remḍan, ya ḥesra, akka d-tenniḍ am Ǧebbar Ayt Ɛebdellah. Voilà, d waki d stade n Ukil Remḍan. I tettwalim akka dakini, ar d asawen n taddart n Rǧawna. Tura ffɣen-d les quartiers ar d asawen akini, ffɣen-d lbaṭimat, zemren ad ttenzin syin les matchs. Dakini les officiels au moins sɛan cwiya la cabine-agi, mais ma yekkat ugeffur, ma yekkat, ur d-ssawal ara, ur d-ssawalen a Ḥamid, ad k-blokiɣ. Ur ttɛawad ara d-tessiwleḍ. Ur d-ssawal ara. Ur d-ssawal ara. Ur d-ssawal ara i teswiɛt-agi, Ḥamid, ad k-blokiɣ. Tgezmeḍ direct, ur d-ssawalet ara tura. Imi ara twalim en direct akkagi, ur d-ssawalet ara. Parce que tettblukim-aɣ, ayennat. C'est pas le moment ad tessiwlem. On n'est pas en direct avec les supporters. Tura nettqeddim-d ayennat, nettawi-d en direct akkagi, ad d-twalim, ur d-ssawalen ara, imi ara xeddem akkagi, à quoi ça sert ad d-tessiwleḍ? Ur nelli ara deg uxxam, c'est une émission bac ad d-tessiwlem. Voilà, tanemmirt-nwen, ma d abiya, ur d-ssawalem ara ticki ara nxeddem en direct berra. Ur d-ssawalet ara parce qu'on peut pas vous prendre, on peut pas vous répondre. Voilà, tanemmirt-nwen. Ḥamid, ur ilaq ara tkupiḍ-aɣ ayennat le direct, tkupiḍ-aɣ même le fil, l'information ki bɣiɣ ad d-qeddmeɣ, ayennat le terrain-akini. Donc, ha-t-a dakini, la tribune, surtout les visiteurs, ttruḥun ar dakini, à la tribune akini, dakini, wid tama-yin akkit, d la JSK akkit, dakini les visiteurs. Tura, bien sûr, ibeddel, ur tleɛɛeb ara la JSK dakini, voilà, d acu, il faut un peu l'entretien. Akka tettwalim, yeɣli lḥiḍ ar tama-yin. Yeɣli lḥiḍ ar ujardin, akka tettwalim, yeɣli amer d lebɣi, ilaq ad t-rren s lɛejlan, ad t-id-rren s lɛejlan deg umkan akini. Voilà, wa d akini la manière, l'électricité, ayennat akkit. D lɛali, amer ad txedmeḍ la commune, ad tqeɛɛed cwiya timsal akini, parce que mulac akkagi, c'est mauvais, c'est mauvais pour l'image, winnat. Atan dakini yeqleɛ-d wakini neɣ amek. Il faut un entretien, il faut un entretien des lieux. Normalement, c'est une direction qui s'occupe de ça, dakini. Voilà. Donc, ad nuɣal les bois akini nniḍen, ad ten-id-nwali, c'est des endroits, yeɛni, mythiques. Acḥal les buts i ikecmen ar dakini, acḥal i walan yemdanen les buts ar dakini, ama la JSK, ama les équipes visiteuses, les équipes visiteuses ttawint-d. Voilà, ha-ten-a d les bois, les bois n Bunnar, n Ukil Remḍan, dakini, c'est un peu bizarre. Acuɣef, anda tella les 18 mètres bac les penalties, yefla uya d dakini, ur neẓra acuɣef, ma f ubeḥri, neɣ amek i ttwaqlɛent, ur neẓra acuɣef. Voilà. Voilà. Tid-nqeɛɛed. Voilà. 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 Donc, atna les bois. Voilà. Le stade Ukil Remḍan i d-tettwalim akkagi. Nerza-d ar dakini bac ad d-nwali cwiya amek i yettili le stade i nḥemmel zik, nettruḥu-d ar dakini. Aṭas i yettefrudin, ttalin-d ɣef leḥyuḍ-inna, keččmen-d, ttemdeggaren akkit dakini. C'était une époque formidable, ɛla kulli ḥal, i teswiɛt-nni. Imir i d-tuli JSK, les années 70, 75, 80, umbeɛd, asmi d-tewweḍ Ǧambuǧat, teẓram, deg unnar umenzu n novembre, i ɣur teqqel la JSK. Mi dakini, akka tettwalim, donc, d annar umenzu, d annar n Ukil Remḍan, hada amek yettwaxdem unnar n Ukil Remḍan. Voilà, c'est un endroit un peu spécial, neẓra d acu yellan dakini. Dakini, atan c'est sinistré, winna dakini. Tawin ttɣiman dakini, une façon de se reposer. Voilà. Sanwi ad d-issawalen, ad s-nini ad yerju. Ad s-nini ad yerju. Ciṭuḥ, ad s-nɛiwed. Qrib ad d-nfak le reportage, donc, voilà. Tura, atan yeqqel, tettwalim-d ar dihin les tribunes, la tribune officielle, attah la tribune officielle dakini. Voilà. Ma d dakini, anda ttɣiman les deux équipes. Ttɣimant waqila côte à côte neɣ amek, ẓra amek. Voilà. D waki d annar n Ukil Remḍan. Stade n Ukil Remḍan historique. C'est un lieu historique pour la JSK, ɛla kulli ḥal. C'est un endroit magnifique. Yesɛa sser, sser la JSK zik, amek i tleɛɛeb dakini, amek i trebbeḥ, amek c'est un endroit un peu spécial. Donc, ad aliɣ kan nɛeddi ar la tribune-ina officielle ar dinna. Ad tt-id-nwali, ad tt-id-nṣewwer une deuxième fois. Parce que tura nesɛa un format meilleur. Mačči comme la dernière fois mi wen-id-xeddmeɣ ɛinat. Daki ttkontrolin, ttalin, bac ad tkecmem, ad twalim le match. Donc, voilà, dakini aql-aɣ deg unnar Ukil Remḍan, wid ay d-ikecmen yid-neɣ ma ur ẓran ara. Aql-aɣ deg unnar n Ukil Remḍan, d annar n JSK zik. Voilà. Atah amek i tettili, dakini les vestiaires. Voilà, takini, d taki la tribune officielle. Nniɣ-awen-t-id, smektaɣ-ken-id la dernière fois, dakini i iɣenna la dernière fois, daki i tmurt n Leqbayel, Meɛtub Lwennas, c'était, yewwi-d taɣect-nni, akken zayelli. Yewwi-tt-id deg umkan-agi exactement, lɣaci yella ar dihina. Deg umkan-agi exactement i iɣenna Meɛtub Lwennas une dernière fois. Umbeɛd nɣan-t s leɣder deg ubrid n Tala Bunan. Voilà. Ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, d takini d la tribune officielle, ur tesɛi aucune protection, ur tesɛi ayennat. Voilà. Ma d akini la tribune couverte, qqaren-as la tribune couverte. Akka tettwalim dakini, donc le stade Ukil Remḍan. Le stade n Ukil Remḍan. Voilà. Umbeɛd, ad taliḍ ar d asawen. Bac ad taliḍ. Bac ad taliḍ. Ttawin-d lkisan ttettun-ten dakini, ula wid ittettun qecc-nsen. Wala tura ttaǧǧan lewsex dakini, ama d lebɣi ur yettili ara waya. Xas akka tura leɛbent les équipes nniḍen, mais ur ilaq ara ttaǧǧan lewsex akkagi. Malheureusement, yettili lweḍɛiyya-yakini, ha? Lqella n ttrebga, lqella winna tɣumma, normalement, yiwen ma yewwi-d yečča neɣ yeswa, ad yerfed deg usaci, ad yeffeɣ ar berra, yakin llan imekwan anda ara iḍegger lewsex-ines. Ama d lebɣi, ur yettili ara wayakini. Voilà. Hata tura d waki d annar n Ukil Remḍan. Dali, Dali, Dali min baɛid. Akka ten-ttwali, neɣ Dali, atan ad yettiri, atan ad yettiri. Ay, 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 teɣli tinna, tinna. Voilà, donc, pour avoir une petite, voilà, une petite balade akka dakini. Ad twalim annar n Ukil Remḍan, nniɣ-awen dakini la tribune officielle. Anda nniḍen akk c'est le public, ar tama-ines tettbin-d lwilaya. Dagi, la poste Cixi, deffir akini. Tella tewwurt syahina. Voilà, waki d Ukil Remḍan, ad ken-id-smektiɣ yes, bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ yes. Voilà, tura ad nṣubb, ad nṣubb, ad nelḥu, ad neffeɣ, ad wen-iniɣ kan ihi, wwiɣ-ken-id ar dakini, ad twalim, c'est spécial, cfiɣ nekkini ttruḥuɣ-d, ttɣimaɣ dihin i yi-d-ittṣaḥ umkan, i tama-inna, tama-inna n dihina. Cfiɣ ass-akini, yebda kan le match, yebda kan le match, une passe, deux passes, trois passes. Dali Racid yewweḍ ar wemkan akini, yewweḍ-d ar wemkan akini. Ad t-id-twalim. Voilà, yewweḍ ar dakini. Centren yiwet, snat, yiwet, snat, yiwet, snat. Wwḍen ar dihina, yefka un bolide ar daxel contre le MCO, mais ur t-id-yewwi ara ɛla kulli ḥal. Voilà, donc am ass-akini, am ass-akini, am yiḍelli. Am yiḍelli, vraiment, c'était formidable, imi ara d-nettmektay lweqt-nni. Ḥekkun-aɣ-id, qqaren-asen lfaḍur ttaken-asen lubya bla, u yakni lubya bla aksum, u yakni leɛben, rebḥen. C'était formidable. Tura ad sen-ddublin idrimen, yernu wissen ma ad selken i la défaite neɣ match nul akka am yiḍelli. Voilà, c'est kul lweqt s lweqt-is, tamurt tbeddel lqum-is. Tura c'est autre chose, tura c'est des recrutements, n'importe, lmuhim, awi-d kan. Voilà, donc aql-aɣ akka tettwalim d annar n Ukil Remḍan. Voilà. Ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i akka daki. Nelḥa-d une petite balade, newweḍ-d i unnar n Ukil Remḍan, i d-nesmekta la nostalgie, tenɣa-yaɣ nekkni s les vieux, tenɣa-yaɣ la nostalgie. Nḥemmel ad d-nesmekti zik, parce que zik nɛac des moments, xas d misère, tuqem akk ttzeyyaṛ, ddeɛwa tuqem, mais c'est des moments émouvants, zik. C'est ça la différence par rapport à ar tura. Zik, c'est émouvant. Kullec, tout est émouvant, kullec yesɛa azal-is, tandis que tura c'est autre chose, voilà. Oui, axir ur ttpoziɣ ara trop de questions, neqqim kan akka. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawrat-inu, newweḍ ama l'entrée-ina. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawrat-inu, unnar n Ukil Remḍan. Ihi i d-nexdem, nexdem-d, ndewwer-d, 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 tura ad neffeɣ, ad neffeɣ, voilà le portail, le grand portail n Ukil Remḍan, dagi ttemdeggaren bac ad kecmen-d ar dakini les supporters. Ad neffeɣ ar berra, ad d-ṭṭfeɣ kan mebɛid, ayen. Voilà, wagi d annar n Ukil Remḍan. D annar n stade Ukil Remḍan, akka tettwalim dakini. Donc, c'est qui keččmen ar daxel bac ad d-walin, voilà. Ad d-wreɣ kan ar ɣur-i, ma nruḥ ar dihina. Ṭṭfeɣ kan l'enseigne n dihina. Voilà. Sewwet-iyi-d, wwet-d yid-i kan, stade n Ukil Remḍan. Ṭṭfeɣ kan imir-nni. Voilà. Ukil Remḍan. Eh oui. Tenɣa-yaɣ la nostalgie nekkni. Kenwi ur tessinem ara. Aql-aɣ en direct, hein. Les anciens joueurs dagi. Les anciens. Les anciens. Je crois que c'est un ancien joueur de JSK. Ok. Un ancien, intelligent. Un ancien supporter. Un ancien supporter. C'est un chauvin, Allah ibarek. C'est un chauvin. Mais Mellal-agi, semḥ-iyi, argaz lɛali, ilaq ad iruḥ, ha? Ah, leɛnaya. Mačči ɣef waya ara nehder. Tanemmirt-ik. Stade Ukil Remḍan, ملعب رمضان أوكيل, c'était révolutionnaire على كل حال. Voilà. Yella wara ad d-ihedṛen ɣef, yella wara ad d-ihedṛen ɣef stade akini. Ad t-id-sɛeddi, maɛlic. Ad t-id-sɛeddi. On dirait. Oh, la vidéo. La vidéo. Ay d-ḥkuḍ amek i tessneḍ stade Ukil Remḍan? Ma tecfiḍ di JSK tleɛɛeb akini? Ha? Ha? Tecfiḍ-as i Delti? Tura tani ɣer ṭṭerṭa, mačči ṭṭerṭa, acu n lḥala. Wallah. Ay, anta, ay, ibarek Allah, ay. Ay, ibarek Allah, ṭṭerṭa. Aya. Arwaḥ, arwaḥ. Amek i tecfiḍ stade-agi? Ya Farid! Ya Farid! Lṭuf. Ay, ay. Tili, ay, ay, Farid. Farid, wellah, arwaḥ, arwaḥ, dagi, mačči la photo. Ini-as amek i tecfiḍ stade-agi. Amek i tecfiḍ stade-agi? Amek i tecfiḍ stade-agi? Ah, cfiɣ sɛetif. Tecfiḍ telɛeb JSK dagi, meẓẓiyeḍ. Ah, cfiɣ ara JSK dagi, cfiɣ. Ulac wi d-yecfan. Meẓẓiyet merra. Lɛeb Ḥennaci, wagi, wagi. Voilà. Arwaḥ, la lɛeb Ḥennaci, ana cfit-lu. Cfiɣ kečč. Arwaḥ, ha. Aya. Asmi yelɛeb Ɛawis, ad t-yerḥem Rebbi. Aya. Ah, voilà. JSK CRB. Seul match, JSK CRB, 3-2, but Baylac. Baylac akked Ɛawis waqila. Dudu, Dudu. 3-2. 3-2. Ḥamaya, tehder cwiya. Aya, ha. Aya, tehder cwiya. Aya, sir, baṭel. Kifac tvuṭi, la tvuṭi? Aya, tvuṭi, la. Ah, ouais. أنا يحكي على الصدار، كيفاش تشفى؟ كيفاش تشفى يا حميد؟ Ma d un ancien am nekk. Ilaq un ancien, win yecfan. Ilaq yiwen am nekk. Yiwen am nekk. Ilaq 60 d asawen. Taki qqaren-as Kabylie News Télévision. Zad, illa, mi saɛi, atan mura, cfiɣ-as di stade-agi zik. Arwaḥ, arwaḥ. Ɛemmi Saɛid ad yecfu. Arwaḥ, arwaḥ, ɛemmi Saɛid ad yecfu. Anun, arwaḥ. Ines la cafette-agi. Ɛemmi Saɛid. Kifac tecfa-lu stade hada bekri? Kifac tecfa-lu? Tecfa-lu Lḥennaci nehar lɛeb hna akka. Ad d-teḥkuḍ kra. Salam alaikum. Kifac tecfa-lu ɛemmi Saɛid stade hada? Hadi la question. Acku lɛeb hnaya, wala tecfa-lu nehar lɛeb Ḥennaci hnaya. Lḥaǧ mliḥ, mliḥ, Lḥennaci, mais au temps du FCG. Au temps de Lɛemrus, ad t-yerḥem Rebbi. Mi la Dali Rachid, Baris, ḥḍeɣ-as les matchs-nni, lweqt-nni, c'était... Ini-d kan, remarquiɣ yiwet lḥaǧa. Ini-d kan, remarquiɣ yiwet lḥaǧa, nekkini. Ack ara telɛeb JSK i tyeffust ar tzelmaḍt trebbeḥ. Ack ara d-telɛeb i tzelmaḍt, la première mi-temps, hein. Ack ara d-telɛeb i tzelmaḍt ar tyeffust, tesɛu soit d nul, soit texṣer. Trumarkiḍ wakini neɣ xaṭi? Wallah, remarquiɣ ara kan annect-agi. Même i télévision, ad ruḥen ad lɛeben match quelque part. Tura, actuellement, la JSK. I zik, i zik. Zik. Trumarkiḍ? Moi, j'étais très jeune, lweqt-nni, donc. Non, même tura, même tura, hein. Wallah, acḥal aya ur iḍal dinna, premier novembre. Imi ara lɛeben i tneffust, c'est-à-dire deg uyeffus, deg uyeffus, côté droit vers la première, vers le côté gauche. Rebḥen, ma ulac sɛun des difficultés. Acuɣef ur ẓriɣ ara. Spécial. C'est un instant, la chose. Amek i tecbiḍ stade-agi, amek Remḍan mi lɛeben dagi, l'ambiance akk. L'ambiance était plaisant, lweqt-nni. C'était des gradins, c'était pas couvert et tout. Mais quand même, c'est... Ah ouais, les matchs, il y avait du football, du football, quoi. Cfiɣ heddren-iyi-d imir, qqaren-ak les joueurs même ur setten ara. Ah oui, je me souviens, attends, j'avais un frère qui jouait avec le FCG, l'équipe-nneɣ des jeunes. Alors, tu vois, lkabayen, bac pour monsieur Lɛemrus, ad t-yerḥem Rebbi, Lḥaǧ Lɛemrus, yeǧǧa ccma. Ben, descendu. Cfiɣ qqaren-aɣ-id, fkan-asen lubya mebla aksum, ay akken i rebḥen. Rebḥen, bien sûr, qqaren les sandwichs. C'est genre de repas froid. Oui. Rebḥen. Il y avait, comment on appelle ça, la combativité, lɛeben sɛan leḥrara. Lɛeben pour les couleurs, pour les Kabyles, et cetera. Tura d idrimen. Tura d idrimen, malheureusement. Ḥiwel-d ma d, wissen ma d ilɛeb. Nettwali tura actuellement la STO. Ils sont, mi qqaren, qellcen-ten et tout, mais quand même, mazal cwiya la. Mazal sɛan leḥrara akken qqaren akken. Inchallah, ça va changer. Inchallah, inchallah, ça va. Iba tanemmirt-ik, semmeḥ-iyi ma qellqeɣ-k kan. Voilà. Aya, merci. Merci. Ḥemmleɣ xeddem. Non, xeddmeɣ takini internet. Qqaren-as Kabylie News Télévision. Sɛiɣ une émission xeddmeɣ-tt ɣef 9 n yiḍ, aṭas i d-ittikin. Ad kecmeɣ, dinna sin i d-ffɣeɣ. Ad waraɣ-d akk ay teḥkiḍ fell-as, ayen. Kemmel-d awal, par internet i xeddmeɣ. Xeddmeɣ internet. Kul tameddit ɣef 9, Kabylie News Télévision. Anda d-tella ccna? Attan YouTube kan i tella, c'est une chaîne web. Donc, kul tameddit ɣef 9 n yiḍ, nxeddem une émission avec les supporters. Les supporters, Ssawalen-d ɣef la JSK, akkit. Ssawalen s Viber. S Viber ad d-ssiwleḍ, ma ad d-tiniḍ d acu tettwaliḍ i la JSK tura, voilà. Wagi d lxedma, je suis retraité, mais en même temps xeddmeɣ leḥwayeǧ-agi. On s'occupe. Sɛiɣ diɣen un site internet, qqaren-as toutizi.com, neɣ Tizi Ouzou Info News. Ad truḥ ad as-tiniḍ recherche Tizi Ouzou Info neɣ Info News, ad d-iffeɣ ayenna. Bien sûr. Akka ciṭuḥ, akka ciṭuḥ tura ad tfak la vidéo, ad tuɣal c'est une vidéo. Tura akkagi en direct, hein. Tura akkagi en direct, ya ttwaliḍ. Anwa? Ẓra acḥal yellan connecté. Tma ttwalin akka akka. Bien sûr, akka ttwalin. Acu ad tḥewwiseḍ exactement? Nekk ruḥeɣ bac ad waliɣ le stade, en même temps ad hedreɣ d wid izedɣen, wid ixeddmen dagi, wid d-mlaleɣ. Ay teḥkum. Non, mazal-it akka am zik, akka am zik, d acu xedmen-as? Tleḥqeḍ même ɣef directeur du stade, Caɛban Meftaḥ. Ad d-uɣaleɣ, ad d-uɣaleɣ abrid nniḍen, bien sûr, ad d-neḥku. Ṣṣbeḥ, ad d-taseḍ azekka ṣṣbeḥ. Melmi waɛa ad d-ruḥ. Azekka ṣṣbeḥ. Ad d-nheggi iman-nneɣ. Wallah. Wallah. Azekka, azekka, wallah ma ẓriɣ. Ad d-uɣaleɣ, de toute façon ad d-uɣaleɣ. Ad tafeḍ yakk lexbarat dagi. Même Xali Lmulud yezmer ad k-d-iḥku cwiṭ. Wallah. Les anciens. Voilà. Xali Lmulud yezmer ad k-d-iḥku cwiṭ. Aḥku nehder f stade-agi Xali Lmulud, amek i t-id-ččen, wacu ma Amek i s-id-tecfiḍ? Amek i s-tecfiḍ kečč a Xali Lmulud? Wallah, ma cfiɣ as-d nekkini. Ur s-id-yecfi ara, meẓẓiy, meẓẓiy, meẓẓiy. Giɣ leɛbad am nekk. Ilaq imeqqranen, les anciens. Ad nwali, atan yiwen di la. Ad d-uɣaleɣ, ad d-uɣaleɣ ad nkesser. Inchallah. Voilà, ad ken-iɛin Rebbi. Kamul, mi d-neṭṭur. Azekka, azekka, inchallah, ad d-tafeḍ. Inchallah. Ṣṣbeḥ, ilaq ad d-taseḍ ṣṣbeḥ. Lḥir akka d-tleḥḥuḍ cwiya, neɣ xaṭi cwiya? Si xedmeɣ, xedmeɣ. Xedmeɣ des vidéos. Kcem ar Kabylie News Télévision, ad tafeḍ aṭas n leḥwayeǧ xedmeɣ, surtout kul ḥaǧa xedmeɣ. Kul ḥaǧa. Sɛiɣ waḥed, sɛiɣ tura qrib 30 000 abonnés. 30 000 abonnés avec diffusion waḥed n 4100 à peu près, qrib ad awḍeɣ tura les vidéos diffusées sur tous les sujets. Hein? Txedmeḍ l'histoire d'Algérie zik, non? Non, xaṭi l'histoire, xaṭi, non. Nekki, acḥal akk? 75. Bezzaf. Bezzaf. Bezzaf, quand même, mazal ǧehdeɣ. C'est vrai, llan wid d-iqqaren akkagi. Tesɛiḍ 75-agi, mazal-k tǧehdeḍ, xas ur ttagad ara. Ah oui, je me maintiens. Je me maintiens, je me maintiens. Bien sûr. Attends, il y a 26 connectés. Voilà. Voilà, bṣeḥtkum. Lḥaṣun, merci, ad ken-iɛin Rebbi, ad ken-iɛin. Ṣaḥa, rḥem waldik. Ah, non, ṣaḥa, ṣaḥa, rḥem waldik. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad wen-ibarek Rebbi, ad wen-ibarek Rebbi. Tanemmirt-nwen. Bqaw ɛla xir. Ṣaḥa. Bqaw ɛla xir. Voilà, akka d-twalam, c'est des gens sympathiques, xeddmen akk dagi, akka, ad ken-ǧǧeɣ ihi, ad wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, nwala ad nxemmem ad nqeṣṣer ciṭuḥ dagini. Aql-aɣ deg stade Oukil Remḍan, rrif n stade Oukil Remḍan. Tanemmirt-nwen, ar tufat.